Hi sathi khan, sob manu ke salam di ase de. Aro aji tu ami ekta video loi kena ahi ase. Etu ki ase koile, ami khan Abaksa range khan hodai sal ami khan August mahina te Sadakhola festival etu mani thake. Etu festival la matlab tu ki ase? Bishi manu para najani kena thakibo. Ki karne etu festival tu mani thake ami khan? Etu poila poila forefathers khan para etu kuri kuri na aha, etia tak bi ami khan etu kuri thaki ase. Etu para ami etu festival tu ki karne kuri thake, etu ami apni khan ke janai dibole ase. Etu ki karne ami khan etu festival tu mani thake koile, ami khan kheti kura manu khan, ami khan dhan hobi, mokai hobi, cucumber, aro pumpkin, ki ase, ami khan para ki lagai thake, kheti te ki lagai thake, khabole shuru hoi ja, etu la festival ase de etu. Etu festival nakura age te cucumber nahoile bi pumpkin ki ki hoi kena, khabole laga time punchi kena thakile bi, etu kun para bi etu loi kena nakhai. Kile koile, etu age para etu festival nakura age para etu khaise koile, etu sob manu para bi gali dibo, mana ase. Kile mana kure koile, etu festival nakura age para etu khai dise koile, loi kena cholaise koile, ami khan dhan hoile bi, ki hoile bi lasting nahoi. Etu karne festival kura piche te hi ami khan etu khabole shuru kuri thake. Etu festival la matlab tu hoile, ami khan pichin ki ki lagai na thaka, etu loi kena khabole para laga, etu shuru hoi jabole laga, etu la festival ase de. Aro moi etia maiki khan ekta group para gana kuri ase. Etu gana hoile bi eni misha mishi gana nahoi kena festival la nam para, etu festival te ki ki cholai kena aise poila poila, etu khan gana kuri kena etu festival tu mani thake. Etu para ami etu la gana bi apni khan ke dikhai di ase. Bhal para sai dibi, aro kiman jon para ami ke support kuri ase, ami bishi thanks apni khan ke janai di ase, bishi khushi pai ase. Kiman jon para ami ke support kuri di ase, kiman jon para ami ke, ami la channel ke subscribe kuri kena ase, sob manu ke bishi thanks janai di ase. Sob manu ke Isor para apni khan opor te, ekjon ekjon opor te blessing pabole dibo de koina apni khan ke janai di ase. Ami laga subscriber tu etia bi ami 1000 punchibole one subscriber, ekjon ekta aro baki ase. 999 aji para enika hoi jaise. Bishi khushi pai ase. Etu apni khan la morom, apni khan la support karne ami enika punchi jai ase. Hoile bi ami monetize hobole tu etia bi bishi time lagibo, bishi din lagibole ase. Etu para etia bi apni khan la support lagi ase. Morom kuri kena ami la video bi kunba subscribe nakuri kena sai thakise koile subscribe kuri dibi aro share bi kuri dibi koina apni khan ke janai di ase. Aro video tu shuru kuri ase, ami video apni khan ke dikhai di ase de. Thank you so much. Shita.